Dans une clairière secrète, quelque part entre les arcs-en-ciel et les étoiles, vivait un troupeau de licornes magiques. On les reconnaissait à leur élégance, leur douceur et surtout à leur honnêteté sans faille. Sans faille? Pas tout à fait, car au cœur de ce troupeau vivait Mira, une jeune licorne pétillante au pelage couleur lilas et à la crinière parsemée d'étincelles. Sa corne, encore petite, était nacrée et brillante, comme une goutte de lune. Mira adorait raconter des histoires, mais parfois, ces histoires n'étaient pas tout à fait vraies. Ce n'est pas moi qui ai laissé des traces de boue dans la grotte. J'ai déjà lu tout le livre des potions de vérité, 3 fois. Mon papa connaît une étoile filante personnelle. Il l'invite aux anniversaires. Ses amis riaient, puis fronçaient les sourcils, car chaque fois qu'elle mentait, sa corne s'allongeait. Et oui, comme le nez de Pinocchio. Au début, Mira n'y prêta pas attention, mais au bout de quelques jours, sa corne devint visiblement plus longue. Elle essayait de la cacher sous sa crinière, mais c'était impossible. Plus elle mentait, plus elle grandissait. Un soir, alors que les autres s'endormaient, Mira grimpa seule jusqu'à la pierre des étoiles, au sommet de la colline. Là-haut, sous la voûte céleste, elle s'assit en silence. Le vent faisait frémir les herbes argentées. Les étoiles dansaient autour d'elle, comme des petites vérités qui cherchaient à se faire entendre. « Je ne veux plus mentir », murmura Mira. Sa voix tremblait. « Mais j'ai peur qu'on ne m'aime pas si je dis la vérité. » Le vent souffla plus fort, caressant sa joue. Et dans le silence de la nuit, une voix douce sembla lui répondre, venue de nulle part, ou peut-être de son propre cœur. « Ceux qui t'aiment vraiment préfèrent une vérité maladroite à un mensonge bien présenté. » Mira resta là un long moment, les yeux levés vers les étoiles. Le lendemain, au lieu d'inventer, Mira tenta autre chose. « Oui, c'est moi qui ai fait tomber le flacon. Je voulais juste voir ce qu'il y avait dedans. » « Non, je ne sais pas voler encore, mais j'aimerais apprendre. Je crois que je mens parfois pour me sentir spéciale, pour qu'on m'écoute. » Et à mesure que les vérités sortaient, quelque chose d'encore plus beau se produisit. Sa corne retrouva sa taille initiale et scintilla de 1000 feux. Les autres licornes s'approchèrent, doucement. Elle n'avait pas besoin de mots. Elle voyait et elle comprenait. Depuis ce jour, Mira devint la licorne qui raconte la vérité avec courage, même quand c'est un peu inconfortable. Et parfois, oui, elle raconte encore des histoires, des légendes, des rêves. Mais désormais, à la fin, elle sourit et indique avec une étincelle dans les yeux: « Celle-ci, je l'ai inventée. Mais j'espère qu'elle t'a fait rêver quand même. » Comme quoi, dire la vérité est très important. Mais notre imagination ne nous empêchera jamais de rêver et de raconter de belles histoires. Bonne nuit! Merci et abonne-toi pour d'autres histoires.